Eka nigo agokorerwa. So ebinto biria abareri ba omwana bakomokorera kare omoke, nabio bigo shape efuture ya omwana oyo gochia motwe. Oko. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Oroche mpaka rero tobegete Valentine omwanchwa, igo noroche ng'a mpaka chianga chioka echimete intwe na abanchani. Kemunto, egerera ngotebie, kemunto tware gocha kogenda ase atambe sana, are, toikere torosie efamiri, tonyore abana, koroke mama abandoke tata. But Ng'okani. okaimoka igoro na nse, ogaka mungu aye, bono iga gaki tekonyarekana. Nimbwate omonto ore serious, togendererete gokora ebinto bire serious. Ancha ase ogwancha kwao, ase obwanchani boria twabwate, ancha ontigane, nkore ebinto biane, naye oirane mombwarie orende enyomba yao. Lakini bono iga ase bono tekonyarekana, ase bono tekonyarekana. Inki getanyarekane baby bono? Omonto ombwate tore serious buna twarenge serious naye okabichoria okaenda. Yaya bono gese nairanire omwanchani mani Bono tinyakoirorera. iga chinsa chierire. Nsa nchirera chinsa mbono chire bono Yaya. twaregete. Naende amapenzi ande ocha bono Inche ochaka wa naisire koiyora. Ebinto Bono mbuya ntogochaka okoiyora. kwareka kabere. Manya ng'a baby ninche ndare obogima bwao. Naro. Tagotoka. Naro. Manya ng'a omwanchi one gati yane naye, inche monto oyo oratorusane naro baby. Ntwanchaine lakini kare. Bono iga estory. Ntokonyara koiranerana. Inche nabo nkoganya mpaka amapenzi aria achairane. Kemunto tekonyarekana. Ntokonyara koba naye naende eria kabere. Bono Sagini oyo okora ng'a iga ang'ebire bono, namaete ng'a egento ntete goika nkenyore, I don't lose any battle. Naende bono iga ntake, akoba oyo naende miss, naende ntari kwenda short cut. Nonya na ekemonto konya goteba ng'a nyabete, ang'ende ng'ake esabu buya ndamomanye ng'a ning'o, monto type ki ng'ai aruete, nyabete nyabete gento gani, nyabete amaseki, aye esese aye ekemoni, Sagini onyebire. Nonya na akamonto akanyorire ng'a nanyorire omonto tobwate future ne future teiyo, future is future kemonto and future sagini. Amang'ana anyabete ebinto abwo tinyori ntaeti komanya. Inche nkemonto esimba, kemonto the lion, I never and I will never lose a battle, Sagini is mine and mine alone. Kemunto noyone number one aye oigwe igo, kenda seino karue emechie omokonya gotama moche kobera amairi iga ng'a ng'a my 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 moiseke one, moiseke oo omonto naye omonto omobariri aa omonto buna aye emekono. Ndai ndonge. Ondo nara? Eh? Monto nara? Ee nonde. Ka. Ng'oyo okare gokwana. Akai. Mogambi. Naki omong'ina Marisela? Mbuya mono. Eh. Tebango. Mbuya ande kabisa. Eh. Eh. Mbuya tore. Mbuya moenderete. Karibu. Eh, asante. Eh, karibu. Ah. Yanda akoe ekerogo. Eh. Oraraisaransa. Eh. Mogambi. Gwakorire buya sana gotara. Eh, asante. Eh. Eh, mbuya kera bono. Eh. Ekanya. Eh, naki ase kwarure? Abanto mbuya tore. Eh. Namang'ana ebinyoro. Ebinyoro nabo abense rende inche torakore. Bono omanyete obogambi obo nabo mwabong'a. Eh. Ngoika bore bwasima. Nase ki? Nase ki Sagini agongorera iga? Namaiso ane ang'aina? Namaiso ane ang'aina gose narigereria buya? Ninki ekiya nakorire kende? Ng'echandukire lakini ndoigure. Mama ominto orwarire. Sagini nere namonyorire nomonto omong'ao. Monto ki ngotamera. Lakini inge Nyasaye nakorete. Ime nagosete. Ngiye kogera ngwetire obogima obokong'u. Nyabeta baba omwana one, nase ki okorera? Nase eng'encho gose ndwarete? Ninki okorera omwana one? Mama bono iga ebirengererio mbwate nebinge. Ebiaki baba omwana one. Nyabeta, nyabeta, aye konga, ndabotaka ngosaria mono. Mama, tiga ngotebi. Nyabeta. Abanto bano akili yane yabaiga. Nyabeta nimwanchete sana sana sana. Tingotaka kende gesoe gati yane nere. Lakini nabeire ngomoakera esimi, tari botuko tari mogaso, lakini tari kobwata. Omochando ninki gose? Nki gekamoberete? Gose nki eke namogoserete mpaka egoikera atari kobwata esimi yane? Omochando akabwate, omonto omong'ao anyorire omong'ainire. Richibu ndire eri, na rero nsobo ngochi-gochi, morigi manyo, erinde ang'erese omochando asore. Kemunto nere ogocha okachete kondigia, ogw'ekeene gose atuomeire. Bono atagete kombekerania ime, erinde nere ang'aine, buna ang'ainete riria naende akagenda. Ogocha kwaye nogw'ekeene, inche nroche bono natantanire, nchera ki eye nkobwatia? Eria enkoro etachiete koba, gose neye enyi, roche nebwate oborabu kidogo. Ng'ai ngochia ase obosemi. Nyabeta. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nairaneria omoemusi oito mbuya mono ase egasi kwanyare koba gogotokorera, onye twabeire omosunte amatuko amange sana, togochi kominyokia chisimi gochia emechie twaserigwe, lakini ndoche ng'a twanyorire oborabu. Twabeire egesunte ase egekambi amo nase oborabu, na omogoko ase abamenyi baito ngosengerera ase okobekerwa esitima. Twatwarire omochando, chipikipiki chiaito chiakure igoro y'epaara eye. Igo nkomoirania omochumba omuya mono, naende epaara eye bono tiga erosigwe standard, ase enchera ere engaki etanya korosigwa. Omobunge o West Mugirango gwakerwa mbuya mono ase okorosia epaara eyio yaberire ase egeka na koreta amakong'u ye ching'encho ao ao. Amachiko naro are very clear ye serikali ng'a already abaibori aba iga violate chi rights chia omwana. Omwana oyo nabwenerete koba na omoibori oye, nonye ng'ina kare kogenda amatanga ase omwana obwate emetienyi sita, nabo are kogenda nere aroro ogokora naende airane gocha. Abaibori koborigwa korenda abana babo chingaki omwana bw'emetienyi etano nemo atoka nyomba gakwete ase chinchera chi'obotutukanu. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nyabeta. Ere omwana one Nyabeta. Naye ore kera egento, minto iga iga. Naende bono ekero nkonyora ng'a orwarete, nabo nkonyora ebirengererio binchandete. Ase ngosaba Nyasaye agokonye, obwene oirane buna kwarenge. Ase eng'encho buna orwarete igo mama, yaani nabo okonyora ndengerereti, ogosaba kwane nkori ng'a otware okobwena kwa bwango, Nyasaye agokonye. Inche nonye kindwarete iga, inche ase enkoro yane ime igo nyigwete ng'a mbuya nde. Nki ngotebera ng'a mbuya nde? Nigo nkogete ase esaburi yao, enchera eye nagokinetie gocha gocha, na amasikani aria oruete ase ekenyoro eke giaito ore ekieleleso ekiya, enkoro yane nigo eturiete nyabete one. Neikera ng'a ng'ende oo, gose onye tindi ororo. Tingotwara wasi wasi ere Nyabeta. Naende nagotebia Nyabeta ng'a tiakonya gotwara wasi wasi ng'a naki ng'a ng'a mama arwarete. Nyabeta bono iga naye omwana nsemereti, naye omwana oria nakineti nonya nagokineti na obogima boria iga na natamaki mpaka nkagokinia nkagoika iga ngetigana Nyabeta one, Nyabeta naye tonya gokumia. Bono iga nkogotebia ng'a tiakonya gokumia onya korera iga bosa iga, ekogera Nyasaye tari gochia gototiga. Ebinto ngocha gosuma erio bibe tobe buya, goetera aya amatunda nindoche asore. Ekogera Nyabeta one nigo omanyekanete ase egechichi eke giaito ng'a Nyabeta na omwana omuya. Eki gioka kegera enkoro yane eterema, ing'isaneke ng'a Nyabeta na omwana mbwate. Omanyete Nyabeta aye bono buna ore iga, nigo okinete na omwana obwate amasikani, omwana orerire ekekanisa. Omwana oroche twakina naye gocha gocha mpaka egacha kogera ogacha konyora esifa eye iga obwate, omwana nonya na abana bande abaiseke be area bararigereria batebe ng'a inare koba buna Nyabeta. Abang'ina bagoteba ng'a intware omwana onga Nyabeta. Igo bono Nyabeta inche, enkoro yane bono iga nonye ndwarete, nigo eisanegete ng'a imboo gose timboo, natigire omwana magega bwa amatunda naende bwa amatumaini. Bono omong'ina obogambi obo naegwa kinde omosae, ndoche ngocha bore bwarabe obokong'u sana kidogo, na nto ngocha tore twagania obosemia korwa ase abanto buna inwe torochi mwakong'ire ake, erinde erio tomanye naki tokobara ase ekenyoro. Two, narure aria. Ngocha iga, nanyora omongwana oyo twatomeranire kabere gatato chintunda ibere isato iga, naende ndoche ng'a nimomaete, korwa amo inaa. Omongwana oyo atindete, bono nkoiboria naki omongwana oyo nabwate boiri bonde gocha igaa naende, onye okabwata oboiri agocha gatindete. Omogambi, ritang'ani tiga ngotebie ng'a mbuya mono sana, ase eng'encho ya okoimoka gocha, gocha kogania obosemia korwa ase tore, buna intwe aba twaraakong'akong'ire ake. Nonya ntosometi buna inwe abana ba bono mosomete, ngocha tore twarwa advice. Kuringana buna Nyasae akoete ebirengererio ang'ana. Nabo okoba togenda sukuru, lakini onyore ng'a amang'ana ogokwana gose ogosemia abanto akoba aye eng'encho mono goetania nonya na oria ochiete ase esukuru. Aye namaene. Ngocha ere yaba akong'u sana, lakini rende igo morabe abaremereria ase obogambi bwa ebinyoro, bobe okoba obokong'u sana. Naende abagambi buna inwe inwe mogotwara obogambi bore obokong'u mono, goetania nonya na epresident. Inwe ninwe mokorosia amang'ana korwa ebinyoro omaa, mwairera aba MCA, omochumbe, gotira, baria bono tari gasi inene bagochia bakora, egasi enene nigo ebatigarerete inwe mori baria mogotuka amang'ana ekenyoro ase ekenyoro. Ng'ora, Nyanchama, eeh, mbuyande teba, mbuyande, eeh, aye nacha korabakwane, eh, mageni, mageni taiyo onchomba nwakorwa, onchomba, eh onchomba, Aki onde ochire minto aa? Onchomba omosacha nanyorire gochia maate oambire gontwoma baba. Baito aye naboigo. Gese nere omonto ogoeta abwo na eshati nachia korora iga nachia komorigereria ase enda gochia orimera gochia aye. Igo nonchomba orenge? Ee nonchomba, inche buna namorora nere, oambire gontwoma maka. Naki nere agonkorera iga? Iga emogosaine, naki amba gontwoma inche? Manya inche tindamorora taracha minto iga iga. Ee, twaumeranire maate iga aria, inche narora ng'a nere gaki. Inki gekogera ogoteba ng'a oboo gose toboo? Nyabeta one, igo ngoteba igo, ase eng'encho ase obogima obo iga tomenyerete, omaete ntori permanent. Nonye ndwarete iga, tari ng'a igo bono ng'a ngocha korwa ande ororo rende gochia baadaye keranyarekane ekorera iga ense eye ngoeta tore buna omaete togoteba ng'aki, hapa ni mapito, dunia hii ntori permanent. Igo ng'a ningotiga magega, igo ngoisaneka ng'a na omwana natiga magega. Omwana oroche omanyekanete eeri eye engima yonsi pi, omwana nakineti namasikani. Igo bono, tiga konya gotwara ebirengererio moono, inche ase ensemo yane nonye ndwarete enkoro yane nigo etereime. Eh. Mama nonye gwatebire igo, na kero gwakwanire igo naigure buya nonye korwarete, bono at least nabo okong'a omoyo. Tiga ebirengererio ebinge mbwate. Ee, baba omwana one tiga ebirengererio, buna riria nagotebetie ng'aki, aye naye na inche ng'itogereti ase ekenyoro ekoroche, imong'ina ki okinetie omwana oyo okorokwa Nyabeta buna aye, omwana omanyekanete ekenyoro omwana bw'amasikani, omwana kera omonto akonya goteba ng'a Nyabeta, Nyabeta. Mpaka nonye inche ase nyikaranse nonye nyigwete bobe iga abarende tindi bobe nyigwete Nyasaye nkonya gonkonya are nkobua nande, nyabeta, nyabeta, nonye inche enkoro yane bono nigo ekonya gocha igo nyigwete ng'eetere ime. Kwairire hatua engiya sana. Mbuya mono. Namba yende, gwatebire moumeranire na omomura oagete enchera abwo, gese isiko arakwe ogansa, inche narenge nyomba nkare korwa ng'a morebi okare gokwana, ntatwara morebi nkeye, ng'ai omorebi arwera, ngosoka nkonyora momura onde iga. Ekieni ekio ekiambera ekegeni, inche nana gokerora. Rero nario yambera ritang'ani korora omomura oyo, ocha bakansa, ogontebia ng'a nkemonto one akorigia. Gwatebire ng'a kwaramororire ang'e kabere gatato iga, inche amaene nana komorora. Igo onye kwamoroche ande ake, iga achete aa, ntaiyo. Bono enchera acha, gatindete no inche yangosa sana. Naki nyatichi. Mbuya-ande. Gwakorire egasi kwabwate? Nakorire. Naki ore iga bono? Ntomogete tu iga please. Sagini tiga kombacha. Ninki? Nki korengerereti? Aya inche mbuya-ande ebinto tu. Binto. Mbuya-ande. Bono aye inse tu okonyora ebinto na ebinge omonto okorengereri pi. Sagini na obwanchani bokogochanda iga? Eh? Bwanchani bwanchani ah! Araikaransa rende. Tiga nkaranse rende. Togotenena iga. Araikaransa. Omanyete sagini, inche tindi mwana. Buna inde iga ekero naroikaransete, narorengerereti sana, igo narora ng'a obwanchani boragochande, inche buna inde iga nayaeteire sagini, tindi mwana. Igo bono igo nindoche ekero omonto orengerereti moono, igo nokabwate onde okare kogochanda. Igo nokabwate nyaroke oanchete naende okamwancha hundred percent, eywo etari igo, naye ogochia gwachandeka ekerengererio. Bono inche buna nde iga sagini. Ande arakonache. Bono ng'ai kwarusia amang'ana y'obwanchani inche ndakoerese. Nabo oranyore na obogima buna bwakong'u iga ndengerereti buya. Yaya sagini, yaya esitari kwarengerereti, yaya tiakombachana na obwa omwanche omwanchi ogochandete. Aticha ebinto na ebikoba, chinsa chinde ogoika, goaka esabu etaiyo, tari gosoa, otema koyerwania gochiana gochiana gochia tari tari gosoa. Nyabeta eh, Nyabeta, Nyabeta omwana omuya eh, Nyabeta omwana omoitongo eh.